Diphu rongsopi lake inglong arloksi chebatklang arongsopi lo. Bonta pining angbong phongni an Diphu rongsopi along lang inglum pontanglo. Kopi athesi kanglum nangkok pulote rongsopi arlo kedo arat atum langroiso pen danglok kaike pen lang kili natural aroi do anta longle thokpon-etsi lang kili athai anta hemsi chikim pon-etlo. Laso ajok kaike lang kili athai kave pen ajoksi rongsopi arlo lang inglum nangkoklo. Lasonthotsi non malom tovar kasemar pen danglok rongsopi arlo lang anordong mate drain kasemar kepatang vangvedet ajok tovarpi along amatsi lang dong cheplangdetsi keter ke-er alang anta nangli-et. Bangso aputhak KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen rat aphan mathaponsi Agriculture Board Chairman Mohon Singh Tisso aphan pinkhatponsi Paipai niphai 12 arni Diphu Municipal Board Executive Engineer Pradip Rongpi pen danglok kaprek kaprek atum pen abarim Kareng Travel, abarim Karbi Anglong Bus Association, Bongchin Tovar, Komchen lapen Head Post Office athengno along flyover arum lang kachitiplak adim along an damsi lang charidam. KAAC CEM Ronghang kapinkhat ateng pen Agriculture Board Chairman Tisso asangho pen kelang charidam adim along an prapjin kepatangponji aphan engineer pen danglok contractor atum aphan lapen APDCL atum aphan an setame pinkhat tekang. Alangli pen kaningjepon ateng ke KAAC CEM nangkapinkhat ateng pen Municipal Board Executive Engineer, PWD Engineer pen chelangsi ladak tovar along lang kachetengplak adim along rat kacheleng kesung pen kepajokji aphan kethirthip pen kacheleng kejoikeji aphansi nelitum aphan nangtoi. Lasi ladak non amat APDCL atum channel kethom apotsi kepaplokji aphan setame pinkhatpon. Lapen bangso alang anordong abangke dak pen ponsi KAAC adonri along kedo alangroi along ansi lang palidampo pusi ningjepon. CEM sir hukum nangpilo, PWD engineer lapen Municipal Board engineer atum pen dak Diphu aphongtin arve thelo pulo tangte lang kanglum. Lasi laso alang kanglum pen kapejokji aphan monit atum, rat atum aphan kapasungsedetji aphan CEM sir netum aphan hukum nangpilo. Non amat atum damra laso solution abang permanent solution kedoji aphan le nangtum klem amun pusi pulo. Laso ateng pen nelitum hala kadokave engineer pen chelangsi netum vanglo. Lasi nelitum aphan ta vanglo, itum a CEM sir alangli netum aphan nangjap ponlinsi dak la APDCL atum chingkilo, jasemet ke jo laso pool nangtum langnon hala paklang halaso pool, hala pool kethom do. La post office athengno pool kethom do. Laso pool abangke la post office anungsi keponji aphan kadokave chingvailo. Municipal Board lapen pu PWD engineer pen pen chingvailo. CEM sir hukum kipi ateng pensi la pool amukha an tame netum la post office anungsi ponpo. La pondet pen aphi ke la non ingkai chen do, dak retaining wall dopo, laso aphisi drain dopo. Drain, laso drain ke hala council gate adung langroi doposi halaso alangroi alongsi paklodunpo. Lasonthotsi four lane atovar kasemar atum abangke lang anordong nangsemarsi aban Kareng bus stand along an nang ingtonkok. Laso aputhak KAAC CEM Ronghang aphong aphong hangsi pasemar toilo. Bonta non barla apor pinak ajok semar pon un-edetlo. Seta non pangcheng ponthusi un an akeprak pen patang ponthupo. Lalo pulo tangte dak lang kedoji alamthe ata avelo. Laso athak-si hala non four lane pu vangbomlo, university pen vangbomlo. Dak la aban bus station along an, aphrang Kareng counter, abarim Kareng counter adim an la drain nanglelo. Halaso a-drain abangke la highway keklem atum abang nang ingtonkoklo. Lapen dak pen keklem thuji abangke la flyover keklem atum, laso contractor atumsi klem nangji. Non abangke rainy season apotsi alangtum keklemji ta un-edetlo. Arve keklo abangsi chibit bipin amatsi klem un-edetlo. Aphrang ta drain ta semarlo. Bonta ajahak longle kacheraiji kabor-i atum longle kacherai ahut drain ta orponlaplo. Jat setame drain puthot semar ponthupo. Ketang abang derchet tahai seta tang-et lote Diphu rongsopi along lang kanglumji alam amatsi avelo. Lapen rongsopi along lang amatsi inglumlelo puta Chairman Tisso pen ningje ponthu. Engineer atum kadokave chelangsi, Municipal Board engineer pen danglok, hala PWD engineer pen chelangsi aphan drain ta semarlo. Seta halaso a-drain non abangke public atum abang Rat atum abang la ahem chekimi pulote natural drain amokha ta la longle fill up po, hem chekimpo, la amatsi block etlo. Lahei pen ajoksi pini Diphu atown tame aphong aphong kanglumlo. Pute itum Diphu atown ke kanglumji apuson amatsi ave. Lake inglumle nangji adim lo. Seta hala ilitum awareness kave pen ajok. Natural drain amokha jongsi ilitum la bithuver pusonte, longle fill up era biver asonte pini Diphu atown ke kanglumji a question si ave. Lasi hala abang abikoksi non abang la tovar akungkung, la akhorcha kedampo tema, lasi apor ta endetpo, non ke rainy season apotsi menmen klem un'eji. Setame la abangsi non abang ke technical dun chelangsi laso a-drain keklemji abangsi non kapu-ilo, non nangklem nangklem bomlo. Lasi dervelo, prapjin pen abang ke Diphu atown abang ke lang inglumlelo, lang anglum pen jokpo. News report, KTV News.